Bantukin Pathian thangṭhat he a sunglawi tuk i zumtu hna pakhat le pakhat thazaang ai pe zungzal ding kan si. A ruang cu kan nunnak hi a fiang hrimhrim lo kan chim zungzal bantukin zan ah chantling cungah dai tein itmi kan si. Thaizing ah cun sizung ah it khomi lawngte kan si. Zan ah ihnak lum te ah kan it thaizing cun vawlei kik lak ah it khomi kan si caah caan kan ngeih lio te ahhin Pathian thangṭhat hi pakhat le pakhat i forh usih law pakhat le pakhat hi i sawm usih law a zeidang nak hin Pathian bia hin i siherh chin zungzal ko hna usih ti te kha a hramthawknak te ah vun chim ka vun duhmi a si. A si cun zaangfah tein ka PowerPoint kha na kan kah piak khawh cun. I tuni nan sin i Pathian bia chim ka duhmi cu Maw velngeihmi pa Mephibosheth ti si lai e. Velngeihmi pa, zaangfahmi pa Mephibosheth. Uh, ngaihthiammi pa Mephibosheth ti a si lai e. Ma cucu kanmah caah zeidah thazaang kan vun lak te lai ti cun a tlangkawm ka duh te laimi cu zeizong vialte hi Jesuh thawngin a si ti kha hika zawn ah ka vun langhter te lai. I zaangfah tein Bible ca nan i ken ahcun Bible ca vun ka kaupi dingin kan vun sawm hna i Samuel uk hnihnak a ngan pakua a hme pakhat in 13 kha hmunkhat te ah vun rel ṭi ding la hmunkhat te ah vun zoh ṭi dingin kan vun sawm hna. Kan Bible ca kan i ken ahcun Bible ca a hmumi kha kan hmunkhat ah kan vun rel hna lai cun kan ngeih lo sila kan pawngkam zong kha kan i fun hrawm hna lai silole phone zong ka um ko caah khan i kan vun zoh ṭi hna lai ti kha vun vun sawm kan duh hna i Asicun kan zapi te Pathian bia rel dingin kan sawm hna. One, two, three, go. Cun David nih Jonathan ruangah an cung i zaangfahnak ka langhter khawh nakhnga Saul innchungkhar lakah khan a tangmi ahotal an um maw tiah a ti. Cun Saul innchungkhar sinum pakhat a min Ziba a simi kha a um i amah cu David sinah cun an kawh. Cun siangpahrang nih amah cu, "Nangmah cu Ziba na si maw?" tiah a ti. Annih nih, "Amah cu na salpa hi ka si," tiah a ti. Cun siangpahrang nih, "Pathian zaangfahnak cu a cungah ka langhter khawh nakhnga Saul innchungkhar chungin a um rihmi pakhat tal an um ti hnga lo maw?" tiah a ti. Ziba nih siangpahrang sinah cun, "Jonathan fapa pakhat a um rih, amah cu a ke a bei," tiah a ti. Siangpahrang nih cun, "Amah cu khuazei ah dah a um?" tiah a ti. Cun Ziba nih siangpahrang sinah cun, "Amah cu Lobar ah Amiel fapa Makhir inn ah a um ko," tiah a ti. Cun siangpahrang David nih mi a hei thlah hna i Lobar i Amiel fapa Makhir inn ah khan an va lak. Cun Saul fapa Jonathan i fapa Mephibosheth cu David sinah a ra i a kun i upatnak kha a pek. Cun David nih Mephibosheth tiah a ti. Cun annih nih, "Zohhmanh, na salpa hi," tiah a leh. Cun David nih amah cu, "Na thinphang hlah, na pa Jonathan ruangah na cungah zaangfahnak ka hmuhsak lai i na pu Saul ram vialte kha kan khirh ṭhan lai. Cun ka cabuai ah rawl na ei zungzal lai," tiah a ti. Cun upatnak kha a tuah i, "Na salpa hi zeidah ka si i uico thichia bantuk keimah hi na ka hramh?" tiah a ti. Cun siangpahrang nih Saul sinum Ziba kha a auh i, "Saul ta a simi thil vialte le a innchungkhar vialte ta a simi kha na bawipa i a fapa sinah hin ka pek cang. Cun nangmah le na fapa hna le na sinum hna nih amah vawlei cu nan thlawhpiak lai i na bawipa fapa hi cu ka cabuai ah rawl a ei zungzal lai," tiah a ti. Ziba cu fapa 15 le sinum pakul a ngei. Cun Ziba nih siangpahrang cu, Siangpahrang ka bawipa nih a salpa a ka fial ningin cu bantukin na salpa nih ka tuah dih lai, tiah a ti. Cucaah Mephibosheth cu siangpahrang fapa pakhat ve bantukin David cabuai ah khan rawl a ei. Cun Mephibosheth nih fapa note pakhat a ngei i a min cu Micah a si. Cun Ziba innchung i khua a sami vialte kha Mephibosheth sinum ah an cang dih. Cuticun Mephibosheth cu Jerusalem ah a um, zeitintiah siangpahrang cabuai ah khan rawl a ei zungzal. Amah cu a ke pahnih in a bei. Cathiang kan relmi thluachuah a petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Tawite thla ka cam ta lai. Bawipa, na mithiang hna na kan pumh i hmunkhat ah hla kan i hrawm i thlacamnak kan i hrawm i Bawipa, atu caan ah na bia in thazaang ei pe ding kan si. Thazaang a kan pe zungzal tu cu nangmah na si. Kan nun a sersiamtu zong nangmah na si. Na bia ṭhawnnak a um, lawmhnak a um, daihnak a um, hnangamnak a um. Cucaah cun tu caan zongah na bia kan chim tikah, kan ngaih tikah Thiang Thlarau nangmah hmunhma la ko sawh tiah bawmh hal buin Jesuh sin, Jesuh min in lawmhnak thla ka cam ka biakmi ka Pa Pathian. Amen. Cathiang kan vun relmi kha tawite kan theih dihmi kha a si. I hi a tuanbia kan vun fian khawhnak ding caah hin tuanbia Saul le David kong vun char ta ka duh. Makhat i khan hi cacang kan relmi kha kan lung a hung fiang lai tiah zumhnak ka ngei. I Saul cu kan theih bantukin Israel mi hna siangpahrang ah amah hi chiti thuh hmasa bikmi a si. Siangpahrang a si i siangpahrang a si a tawinak in ka chim lai caah a rannak in ka chim ko lai i siangpahrang a si ai ruaram taktak i Israel siangpahrang ah a pumrua zong si ahohmanh a tlukmi an um lo i paza taktak a si ti kha hika zawn ah kan hmuhmi a si. Bawipa nih zeitindah a thawh ti si si ahcun Saul va kal law Amalek mi hna hi va tu hna, va that hna, va hrawk dih cikcek. A chungah hin saram zong siseh, an ngaihchia zong siseh, ngakchia upa vialte khan na va hrawh cikcek dih hna lai, na va khangh dih hna lai, pakhat hmanh na zuah hna lai lo tiah Bawipa nih nawl a pek. Sihmanhsehlaw Saul nih cu Pathian biachimhmi cu zeirel loin amah ruahnak in an siangpahrang Amalek siangpahrang Agag kha a tlaih i khua ai tlunpi. Cun cu lawng si lo a mi hna nih khan saṭil a thauthau suingun chawva ṭhaṭha kha an khua an i tlunpi i Bawipa caah raithawinak kan pek ti lai tiah an i ruat. Cu tikah Samuel hmangin Pathian nih a sik i zeitindah ti ti si si ahcun Samuel ukkhatnak a ngan hlei nga khan na rel cun na hmuh laimi cu zeitindah ti ti si a si ahcun Samuel nih cun a thawh i Bawipa nih hin maw Bawipa aw ngaihnak i lawmhnak ngan a ngeih tluk hin khangh thawinak le raithawinak ah hin lawmhnak a ngeih ve. Cucaah cun ngai hmanh, Bawipa nawl ngaih hi raithawinak nakin a ṭha deuh i Bawipa aw zulh hi tukawng hna thau nakin a ṭha deuh. Ai thaw a mi cu Bawipa nawl ngaih lo, Bawipa ralchanh hi litin bantukin sualnak a si te. Phundang cun a thiangmi doh a si. Bawipa nawl ngaih lo cu a thiangmi ralchanh a si. Macucun lungkhawn hi ṭhat lo le siasal biak bantuk a si ti. Lungkhawn timi kha mirang in kan zoh ahcun zeidah si ti cun mah ruahnak in Pathian biak hi siasal biak le ṭhat lo si ti. Cucaah cun nangmah nih Bawipa aw hin al caah Bawipa nih nangmah zong hi siangpahrang sinah an hlawt cang ee tiah tiah. Cu tikah siangpahrang sinak in Bawipa nih a hlawt tikah zeidah a cang ti si si ahcun a chungah a thlarau kha chuak ti kha Bible nih kan theih kan, kan zohmi kan hmuhmi si. Lawmhnak a nun ah a reu cang. A nun a hnangamnak a reu cang tikah a nun ah lungsivaknak, ngaihchiatnak, um thiam ti lonak, mi zuamcawhnak lawng tein a nun kha khat cang. Cu tikah Bawipa nih Samuel kha i va kal law David hi chiti a va thuh, amah hi ka duhmi a si tiah a ti. David cu cu lio ah cun Saul ṭingṭang a tumtu si ti kha kan theih. Cu tikah Bawipa Thlarau nih umpi Pathian bia na timi cu a tuahmi kip ah khan khuaawng a tong ee ti. Cu tikah zeidah si ti cun Goliath ral kha Philistine mi ral kha a u le hna rawl chanh ding ah va kal lio ah Philistine mi Goliath nih kha Israel mi hna chuak tu kan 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 hrawh dih hna lai, keimah hi a ka ngamh mi nan um cun chuak u tiah a zuamcawh hna i Pathian min chalh in a tuah tikah David nih cu pa ka Pathian min chalh cu aho ko dah si ee tiah chuak i kei nih cun ka Pathian min in hi pa hi ka va doh lai, ka va hrawh lai tiah David nih ai thawh. Pathian nih umpi i hriamnam hmanh hmang loin a chai te kha Bawipa nih a hman i cuticun a va hrawh. Cutiah Philistine mi vialte hna cu an tei dih hna i David le siangpahrang hna cu khua an rak tlun tikah khuapi in mi nih an thangṭhat hna. Zeitin an thangṭhat hna ti cun, Saul nih a thongthong, David nih a sangsang an ti tikah Saul kha a thlarau a chuah cang tikah a nun a nahchuahnak, lawmh lonak, na ngamnak kha um ti lo tikah zeidah a can cang ti cun David kha a nahchuah cang. Keimah hi a thongthong that cio mi lah a kan ruah. Annih vial hi a sangsang an ti, keimah nak mingan an chiah. Hihi a si kho lo. Nikhat khat cu ka thah ti lai ta David kha a ral. Kan theih dihmi si. Zeidah si ti cun ma cu tik cun ai thok ai thok i David cu a voikhatnak ah zeitindah Saul nih thah a tim ti cun ṭingṭang a tum lio ah fei in a khawh kha kan theih. Panga i hlinh si seh ti kha duh. Asinain ai phet manh. Cucun zeidah si rih ti cun Saul hi oh, Saul nih ai thawh ti David hi keimah nih ka thahnak nakin Philistine mi ral nih an thah ahhin a ṭha deuh tiah ruah. Cucaah cun a fanu kan pek lai, Philistine mi hna mah vialte va tei hna law, va that hna law ka fanu na co lai tiah ti. Cu tikah a va kalter i a va Philistine mi vialte zong kut cun David cu Bawipa nih umpi i teinak a hmu i teinak he rak kir ṭhan. Cu tikah a thi kho lo. Cu tikah Saul a thinung tuk i a thli tein hi David hi ni khat khat cu keimah kut hrimhrim nih ka thah lai tiah a ti. Cu tikah a zonh zungzal, a dawi zungzal. Lungkua chung i amah te lawng a um lio zongah David nih a puan par te hna hmanh a va chah. A va chah i cu a va chahmi cu a hnu in tlang in a rak au i, hi ka Saul, zeiruah dah keimah nunnak hin na ka kawl zungzal? Khaka lio ah khan thah in duh ning law kan thah khawhmi na si. Kha lio kan kan thah khawh ko. Sihmanhsehlaw nangmah cu Pathian chiti thuhmi na si caah kan tawng ngam lo tiah ti. Cucun zeidah cang rih ti cun Saul nih ma cu zong ah cun a ngol hlei lo i David cu a dawi ve ṭhiamṭhiam i cuticun a vun dawi tikah voikhat zong cu a ih lio ah a fei le a nam zong an va lak kan i cuticun that loin an kaltak kha kan theihmi si. Cu tikah David cu Saul ral ṭih in Philistine ram ah a zam i a va um. Cu tikah a fawinak cun Saul kha ral Israel mi hna an vun doh ṭhan tikah zeidah cang ti cun, ral an i vun tuk ṭhan tikah cun, an i vun doh ṭhan tikah cun zeidah a cang ti si si ahcun Saul siangpahrang pa le a fapa le pathum, Jonathan telchih in pathum, hmunkhat tiah Philistine mi hna nih an thah hna. Cu tikah David cu a saltannak khan, a zamnak khan a rak kir i siangpahrang ah hmun an pek. Mipi nih an vun uar tuk tikah a tuahmi khuaruahhar in a awngmin tikah khan mipi nih siangpahrang dirhmun ah an chiah i an zapi te nih David hi kan siangpahrang a si ti an ti. Cu siangpahrang a vun can khawh chawng i hika kan vun relmi hi a canmi hi a si. Siangpahrang innchungkhar a vun phak cang hnu ah, a vung phan i siangpahrang sinak dirhmun a vun um hnu in hika zawn i a kawl hmasa bik mi hi mi zeidah a si ti cun Saul chungkhar kha a si. Hika zawn ah tuni zong ah nan sinah vun langhter ka duh te lai mi cu hi cacang chung hin thil phun li te Jesuh Khrih thawngin Saul le David nih Mephibosheth cung i a tuahmi thil phun li, kanmah vialte Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi thil phun li hmanthlak kan hmuh caah cute cu kan vun langhter te lai ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi a si. Hika zawn ah hin kan vun hmuh bantukin, Cathiang ah kan rel bantukin kan vun phak cangmi cu zeidah si ti si cun David nih ai thawh i Jonathan ruang ah Jonathan ruangah an cung i zaangfahnak ka langhter khawh nakhnga Saul innchungkhar lakah hin mi a tangmi aho tal an um ti maw tiah tiah kha vun ruat hmanh law siangpahrang nih an phung a simi cu siangpahrang pakhat dirhmun i a dir cang tikah cun a hlan i a rak dotu vialte hna kha hrawh phung thah phung lengmang si. A ruang cu kha an fale hna nih khan an hung ṭhan tikah siangpahrang dirhmun kha an ka chuh khawh ti khan si. Cucaah cun thah ding le hrawh ding hin kawl zungzalmi an si. Sihmanhsehlaw David siangpahrang pa nih cun hrawh ding le thah ding ah kawl loin zaangfahnak langhter ding ah a kawl ti khai ka zawn ah kan hmuhmi si. Aho ruang ah dah si ti si cun Jonathan a pa ruang ah si ti kha kan theih. Jonathan le David cu ai daw tukmi, nunnak pek tiangin pakhat le pakhat ai dawmi an si ti kha fiang tein kan hngalhmi a si. Khai ka zawn ah vun langhter ka duhmi cu zeidah si ti si si ahcun caang khat in caang ruknak ah kan hmuhmi cu David nih biaceihnak ding si loin a mual cham ding si loin zeidah si khi teirulh cham ding si loin zeitu ah dah kawl ti cun zaangfah dingin Saul innchungkhar hna a kawl hna ti kha hika zawn ah hin kan vun hmuhmi a si. Mephibosheth cu kebei mi si tiah kan rel. Mephibosheth cu ahodah si ti ka vun langhter rih lai. Annih cu Saul i a tupa si. Saul a fapa Jonathan i a fapa si. Jonathan fapa hi ti ko sih. Saul tupa siangpahrang ro a changtu ding khi si. Amah lawng a nungmi si cang caah amah kha siangpahrang Saul chang ah dir kho ding kha si. Asinain annih hi David nih siangpahrang pennak a muh ti an theih tikah khan zeidah a si ti cun nurse pawl nih a rannak in an tlikpi kum nga hrawng a si lio ah hin nurse nu nih a thlak sual ti si. A thlak sual caah khan a ke pahnih in a bei an zampi ti kha hika zawn ah kan vun hmuhmi kha si. Khai ka zawn ah zeidah vun langhter ka duhmi cu a si ti cun Mephibosheth hi David ral ṭih in mi inn ah siangpahrang tupa si ko natein mi inn ah a zam i khual ah a zam i ai vei i thup. A ṭihmi cu David nih a kan thah lai. Saul chungkhar pakhat paohpaoh hi kan nunnak lak a duh ti kha hika zawn ah hin a theihmi a si. Mi tlamtling lo a si, mi chanbau a si. Sihmanhsehlaw David nih a kawlmi cu a sualnak kha amah lehrulh ah si loin zaangfahnak velngeih ka duh hna, dawtnak ka duh hna, a pa Jonathan ruangah ee ti kha hika zawn ah a langhtermi si. Cu nih a langhtermi cu zeidah si ti cun nangmah le keimah zong hi sualnak ah mi dam lo, mizaw, miphar kan si. Sualnak ruangah hin Pa Pathian in ai ṭhenmi kan si. Pa Pathian nih hin biaceih dingah dawi ding, teirulh cham ding kan si ko, phuhlam ding kan si ko natein Pa Pathian nih phuhlam siang loin a fapa Jesuh Khrih thawngin zeitu dah a kan tuah ti si si ahcun Jonathan thawngin Mephibosheth nih zaangfahnak a hmuh bantukin Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin kannih zong Pa Pathian nih zaangfahmi kan si ti hi hika zawn te ah point pakhatnak nan sinah chim ka duhmi si. Hika zawn ah nang le keimah cu sualnak ruangah atu ah ka chim bantuk Pathian sinin a tlau cangmi kan si. Sualnak ruangah a zawmi kan si. Hi kan sualnak hi ahohmanh nih damh khawh lomi a si. A chiakha tukmi zawtnak sualnak a si. Kebei bantukin thlarau lei ah kebeimi, thlarau lei ah a dam lomi Pathian he ai ṭhenmi kan si. Pathian sin kan i ṭhen cang tikah kan nunnak hi ningzahnak le thinphannak le thlalaunak le lawmh lonak lawng tein a khatmi kan si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin, Jesuh Khrih thawngin David nih Jonathan ruangah a fapa kha a zaangfah bantukin Pa Pathian nih Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin nangmah le keimah kan sualnak vialte ngaihthiam dih kan si ti hi Bible ah khat lakin kan hmuhmi thawngṭha si ti hi nan sinah vun langhter ka duhmi a si. Zeitindah Rom a ngan pali a me pasarih pariat nih a ti ti cun a ṭhatlonak a tuahmi pa, a sualnak ngaihthiammi pa simi le a sualnak khuhpiak a simi pa cu a lung ai lawm dah tiah ti. Sualnak a tuahmi pa a sualnak sual a relpiak lomi pa cu ai vei lawm thiam dah a ti. Cu lawng si lo Rom a ngan pariat a me pathum na rel sisi ahcun minung kan sinak chung i a ummi sualnak cu Pathian nih a fapa a run thlahnak thawngin bia a ceih sual a phawt cang ee ti. Jesuh Khrih thawngin si. Jesuh Khrih thawngin. Cu lawng si loin Rom a ngan paruk a me 23 na rel sisi ahcun sualnak man cu thihnak a si. Va va lo tlau ding kan si ko sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si. Cu nunnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih he ai pehtlaimi a si ee tiah ti. Cu lawng si rih lo, Salm 103 pakhat pathum na rel si cun maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah zaangfahnak kha a ngaih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte a ka damter ee. Hika zawn a vun langhter ka duhmi cu nangmah le keimah sualnak ruangah Pa Pathian nih dawi a thinhunnak hi toih ding kan si ko natein Pathian thinhunnak tu cu Fapa Jesuh Khrih nunnak tu nih a don in nangmah le keimah vialte hi ngaihthiammi a comi kan si ti hi vun langhter ṭhan ka duh. John cakuat a ngan pahnih cakuat pakhatnak a ngan pahnih a hme pakhat in pahnih na rel ahcun Ka vale na ca kan kuatnak hna a ruang cu sualnak nan tuah nak hnga lo caah a si ti. Sihmanhsehlaw mi pakhat khat nih sualnak nan tuah ahcun a dingmi Khrih Pa hmai ah a kan nawlpiaktu kan ngei ko ee ti. Kanmah sualnak lawng hi si lo ti. Vawlei cung mi sualnak vialte hi a kan ngaihthiam ee ti. Cuacun hika zawn ah vun langhter ka duhmi cu mi lungrethei bik a simi hna cu mi zeidah an si ti cun sual ngaihthiam lomi hna hi an si. Sinatein mi lunglawm bik le mi thanuam bik mi mi zeidah an si ti cun a sualnak ngaihthiam a simi hna an si. Cucaah cun hika zawn ah nan sinah vun langhter ka duhmi cu David nih Jonathan ruangah John, Jonathan ruangah Mephibosheth a ngaihthiam bantukin zeitik hmanh ah philh bal hlah nang le keimah hi ngaihthiam awk tlak pakhat hmanh kan si lo cu. Bawipa ca hin second pakhat te hmanh fek te a dir kho lomi kan si. Bawipa ca kan i pumh lio hmanh ah hin fel fai te a dir kho lomi kan si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thawngin a kan tlantu, a kan dawtu Jesuh Khrih thawngin kan sualnak vialte cu ngaihthiam kan si ti hi nan sinah vun langhter ka duhmi si. Cucun ai lawm tuk ding kan si ti nan sinah langhter ka duhmi si. Cucun nangmah cungah ngaihthiamnak hi um lo hi Fapa Jesuh Khrih cung tu ah ngaihthiamnak a um. Keimah cungah ngaihthiam kai tlaknak pakhat hmanh a um lo. Zei ruang tu dah ngaihthiammi ka si? Jesuh Khrih thawng tu in ngaihthiammi ka si. Kan sualnak zeitluk tam hmanh seh, horha bantuk thisen bantuk in sen hmanh seh, horha bantuk in a ranter dih tu cu Jesuh Khrih thawng in a si. Cucaah cun nang na ngaihthiamnak ka ngaihthiamnak hi Jesuh Khrih thawng a si ti hi hika zawn ah hin a pakhatnak nan sinah vun langhter ka duhmi a si. A pahnihnak cu zeidah si tiah cun Mephibosheth nih sunghsiami ram a co ti kha a pahnihnak te vun langhter ka duhmi si. Zeidah si ti cun hika zawn ah hin a cang hika zawn ah cang zeilonak hin cang sarihnak khan ka vun rel hmanh lai. Cang sarihnak khan zeitindah ti ti si ahcun Jun cun David nih amah cu na thinphang hlah, na pa Jonathan ruangah na cungah zaangfahnak kan hmuhsak lai i na pu Saul ram vialte kha kan khirh ṭhan lai, cun ka cabuai ah rawl na ei zungzal lai, tiah a ti. Hika zawn ah vun langhter ka duhmi cu Saul kha siangpahrang a sinak in a nunnak a dih cang tikah a siangpahrang inn zong chuh a si. A siangpahrang nih a comi a ram vialte zong kha chuh dih a si. A umnak inn vialte zong, a ngaihchiah vialte, a sinum vialte hna zong kha chuh dih, lak dih, ting dih a si. Zeihmanh a ngei ti lomi a si. A tu le ca ro pakhat hmanh zong a ro ti hna lo i a tupa hrimhrim hmanh kha mi inn ah ai vei thupmi a va zammi a si. A sung dih cikcek. Ruahchannak zeihmanh a ngei lomi Saul tefa cu ruahchannak zeihmanh a ngei ti lomi an si. Sihmanhsehlaw Jonathan ruangah a sunghsiami ram vialte, a sunghsiami inn vialte, a sunghsiami thluachuah vialte kha a pa Jonathan ruangah Mephibosheth nih a co dih ṭhan ti kha hika zawn ah kan hmuh. Cu ve bantukin hika zawn ah nangmah le keimah zong Adam ah kan sungh siami thluachuah vialte kha Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin Jesuh Khrih ah thluachuah kan co dih ṭhan. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Adam ruangah kan sungh siami thluachuah vialte kha Jesuh Khrih ah khirh ṭhan dih kan si. A ṭhat khawh ning hi cu ka uar taktak. Adam ruangah kan sunghmi ram hmunhma vialte Eden dum ah tu hi um ding kan si cu. Eden dum ah um i Bawipa nge thangṭhat ding, Bawipa nge nuam tein khua sa ding, lawmhnak zong tling khitkhat in a ngei ding kan si, daihnak zong tling khitkhat in a ngei ding kan si. Nangam tein thinphannak um loin hi vawlei sualnak in a tlongleng ding pakhat hmanh kan si lo. Sihmanhsehlaw kan pu Adam ruangah vawlei Pathian umnak in ṭhawlmi, hlawtmi kan si, thluachuah vialte tingmi kan si. Sihmanhsehlaw Khrih nge ai pehtlaimi vialte cu cu thluachuah cu khirh ṭhan dih kan si ti hi nan sinah vun langhter ka duhmi si. Ka uar tuk hringhran. Jesuh Khrih he ai pehtlaimi vialte hna cu Jesuh Khrih nih a tuahmi, Jesuh Khrih kan ca a nunmi, ding tein kan nun khawh lomi vialte Jesuh Khrih nih a kan nunpiak i kan sualnak vialte cu cross cungah Jesuh Khrih nih a kan inpiak i dinnak kan herh bikmi Pa Pathian hmai kan dir khawhnak dinnak kan herh bikmi kan herh bikmi kha thihnak a tei a thawh ṭhan caah dinnak kha Pa sin a hmuh i cu a dinnak vialte cu a fale kha a kan hrawmh i Pathian nih kan sual a kan ngaihthiam lawng si loin a dinnak kha kan pek i cu a dinnak a comi vialte cu khi khua ṭha chungah umnak nawl pekmi lawngte kan si ṭhan. A sunglawi taktak. Khrih Jesuh nge pehtlai a nungmi hna caah cun sual phawtnak a um ti lo ee tiah Rom a ngan pariat a hme pakhat ah kan hmuhmi si. Caah Adam ah kan sungh ciami thluachuah vialte kha Jesuh Khrih ah khirh ṭhan dihmi kan si ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi a si. Khi khua ṭha kan i ruahchan khawhnak a ruang, khi khua ṭha kan kal te lainak a ruang hi a zeidang ruang, a zeidang ruang a si loin Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak a si. Jesuh Khrih chungah a si. Cuahcun Jesuh Khrih chungah hin thluachuah hi a tam tuk. Cucaah cun kan chim lengmangmi Jesuh na ngeih ahcun zeizong vialte na ngei dih kan timi khi khi dawk khawh a si ko cu. Jesuh Khrih na ngeih ahcun lawmhnak zong na ngei cu. Jesuh Khrih na ngeih ahcun daihnak zong na ngei cu. Vawlei hin minung nih zeidah kan kawl bik lawmhnak, daihnak, na ngamnak a si cu. Jesuh Khrih chungah a tling maw? A tling dih cikcek. Cucaah cun Jesuh Khrih a ngeitu hna cu kha vialte lawmhnak vialte kha kan ngeih lawng si loin nikhat khat cun na nunnak ka nunnak hi dong hmanh sehlaw kan sungh ciami ram vawlei ah Bawipa nih a kan chiah ṭhan lai. Van Jerusalem thar khuathar ah khin a um ding lawng te kan si. Cucu aho thawngin? Jesuh Khrih thawngin. Ah, a sunglawi tuk. Jesuh Khrih thawngin. Thluachuah let nih thluachuah a tam taktak. Vawlei ah kan nunnak kan herhmi thluachuah a kan pek lawng si loin van thluachuah vialte hna hi Jesuh Khrih thawng a hmu ṭhan dihmi kan si. Cucu dawkaw hika zawn ah hin hmanthlak a vun langhter duhmi a si. Cute cu hika zawn ah kanmah nih hin maw vancung kainak hi maw kanmah ruahnak kanmah thazaang in maw kan i timh zungzal rih ko lai. Hi vialte Jesuh Khrih nih a kan pek cang nak. Adam ah cun rak sung dih hmanh usih. Adam ah cun chiatserh rak si hmanh usih law Jesuh Khrih he ai pehtlaimi vialte cu thluachuahnak kha thar in toih zungzalmi kan si ti he nan sinah vun langhter ka duhmi a si. Cucaah cun Adam ah zeizong vialte a sungmi rak si ko hmanh law Khrih he nei pehtlai cun Khrih thawngin zeizong vialte a tingcotu kan si ṭhan ti kha hika zawn ah nan sinah vun langhter ka duhmi a si. Pahnihnak ah cun a pathumnak ah cun Mephibosheth nih sinum tampi a hmu ti hi hika zawn ah a pathumnak te ah caang kuanak in caang 11nak ti kha hika zawn te ah vun chim ka vun duhmi a si. Kha hika zawn in caang kuanak in caang 11nak te kha ka vun rel rih hmanh lai. Cun siangpahrang nih Saul sinum Ziba kha a auh i Saul ta a simi vialte le a chungkhar vialte ta a simi kha na bawipa i a fapa sinah hin ka pek cang. Cun nangmah le na fapa hna le na sinum hna nih hin amah vawlei cu nan thlawhpiak lai i na bawipa fapa hi cu ka cabuai ah rawl ei zungzal lai tiah a ti. Ziba cu fapa 15 le sinum 20 a ngei. Cun Ziba nih siangpahrang cu, "Siangpahrang ka bawipa nih a salpa a ka fial ning in cu bantukin na salpa nih ka tuah dih," tiah a ti. Cun cucaah Mephibosheth cu siangpahrang fapa pakhat ve bantukin David cabuai ah khan rawl a ei. Hika zawn te hin zeidah ka langhter duh ti cun vun langhter ka duhmi cu Mephibosheth kha a ngaihthiam lawng si lo, a sungh ciami ram vialte a pek lawng si loin sinum bawmtu a pek. Bawmtu a pek, zohkhenhtu, amah kilvengtu dingah, a zohkhenhtu dingah, a ram a tlawhpiaktu ding, a ca a nung dingah a pek. Cu nih zeidah a langhter duh tiah cun Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak thawng in nangmah le keimah zong hi sual ngaihthiam lawng kan si lo i ma cucun kan sung ciami thluachuah vialte pek ṭhan lawng kan si loin Thlarau Thianghlim zong pek kan si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. A kan bawmtu ding Thiang Thlarau pek kan si. A sunglawi tuk hi ka zawn ah hin vun zoh manu law, Bible nih a kan cawnpiakmi cu, Jesuh Khrih nih a kan ti zungzalmi cu, a Johan a ngan 14, 15, 16 na rel cun Thlarau a rat lainak kong khi tam taktak in a chim. Ka min in ka thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nan sinah ka run thlah lai ee. Bawmtu Thiang Thlarau nan sinah ka rak thlah lai i a zungzal in nan sinah kan umpi hna lai ee. An umpi zungzal hna lai. Cun cu lawng cun Thlarau Thiang nih cun biatak kha an cawnpiak hna lai. Biatak hngalhnak ah a kan bawmh lai. Thlarau nih cun zeitindah a kan bawmh? Thlarau hngalh biatak hngalhnak ah a kan bawmh. Cun cu lawng si loin biatak a kan cawnpiak lawng si loin biatak kha a kan hrilhfiah ti kha Johan a ngan 14 ṭhiamṭhiam a hme 24 ah kan hmuhmi a si. Cu lawng si loin Johan a ngan 15 a hme 26 ah na hmuh laimi cu zeidah si ti cun Thlarau Thianghlim nih cun a rat tikah amah duh paoh in amah le mah ai thangṭhat lai lo, Fapa Jesuh Khrih tu kha a thangṭhat lai ee tiah ti. Vun langhter ka duhmi cu zeidah si ti cun Thlarau Thianghlim nih hin a dangdang kong hi a cawnpiak duh lo cu. Ho kong dah a chim bik duh ti cun Jesuh Khrih sunparnak pek a duh. Cucaah cun hika zawn vun langhter ka duhmi cu kan thlarau ngeihmi, kan thlarau comi hi Jesuh Khrih kong lei ah a kan hruaitu, Jesuh Khrih hngalhnak ah a kan hruaitu le Jesuh Khrih a kan thangṭhattertu a si ahcun cucu thlarau hmaan a si. Si loin kanmah kong lawngte, vawleicung kong lawngte a si ahcun khakha a palhmi a si cang ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi a si. Jesuh nih ka min in ka thlah laimi thlarau nih cun keimah kong kha an pemhter hna lai, an fianter hna lai ee ti. Cu lawng si thlarau nih zeidah a kan cawnpiak rih? Sualnak kan tuahmi a hmaan lo, a palh, na nunning a ṭha lo hi, tuichung rong na ziaza a ṭha lo hi, na umtu dan a hmaan lo hi, na khuasak ning dan a hmaan lo hi, na tuahmi a ṭha lo ti hi situ nun cawnpiaktu a si. Cucu a kan siknak a ruang cu Pathian nih a kan naihter khawhnak ding caah a si. Cucaah cun thlarau kan ngeih i sualnak ah kan zalong te khua kan sak peng ahcun cucu a hmaan lomi a si hnga. Surem tein thlarau a ngei cangmi cu surem tein sualnak in khua kan sa kho lo ti hi hika zawn ah hin vun langhter ka duhmi si. Caan zeimawzat cu kan tlu lai natein thlarau nih a kan thawh ṭhan lai i amah lei hin a kan mer ṭhan zungzal lai ti hi hika zawn ah vun langhter ka duhmi a si. Cun cu lawng si loin Filipi ngan 2 a hme 13 na rel cun Pathian cu amah duhnak kha kan hngalh khawhnak dingah le amah duhnak kha kan tuah khawhnak dingah kan chungah i din loin rian a ṭuan zungzal ko ee. Thlarau Thianghlim i rian a ṭuan zungzal cu i din loin atu caan zongah lungthin in ka kingh zungzal ko lai mi cheu cu. Atu caan zong mi cheu cu an cawnpiak ko hna lai. Atu caan ah mi cheu cu ah hihi si lo hi, na nunning a ṭha lo hi ti kha hi thlarau nih nun cawnpiaknak hi na ngaih ah an chimh zungzal ko lai ti hi hika zawn an vun langhter ka duhmi a si. A lam in na tlau sual hmanh ah hi lam ding ah rak kir ṭhan timi auhnak aw hi na theih zungzal ko lai ti hi vun langhter ka duhmi si. Cun cu lawng si loin Rom a ngan 8 a me 26 na rel si si ahcun cucaah a der ngaingaimi minung kan si caah thlarau zong hi kanmah bawmh awk ah khan a ra ve tiah. Zeitin in dah thla kan cam lai ti awk hmanh kan theih lo lio caan ah khan ṭah ai hramnak in Pa Pathian cu a kan nawlpiak ee. Thlarau nih zeitindah a kan bawmh? Thla kan cam khawh lo lio caan, voi tampi thla kan cam tikah ah atu pang a chawnmi kan lawh lio caan maw, kan holhmi a hotel nih an thei hnga maw ti kan um lio caan zong ah hin thlarau nih cun ai hramnak in Pa Pathian dawk thla a kan campiak, a kan nawlpiak cu. Cucu a kan bawmtu thlarau rianṭuannak a si. Cun cu lawng si loin thlarau thianghlim nih cun zeidah a kan pek rih ti cun ralṭhatnak zong a kan pek. Ralṭhatnak, biatak chim khawhnak, biatak chim duhnak, zeihmanh ṭih lonak zong a kan pek. Cun cu lawng si kan nunnak ah teinak zong a kan pek i kan nunnak ah lawmhnak zong a kan pek i kan nunnak ah hnangamnak zong a kan pek i kan nunnak ah kan herhmi vialte hi Thlarau Thianghlim bawmhnak thawngin Jesuh Khrih he kan i pehtlaih caah Thlarau Thianghlim bawmhnak thawngin zeipaoh tiah tingcomi kan si ti he nan sinah vun langhter ka duhmi si. Kha vun langhter ka duhmi cu zeidah si ti cun Mephibosheth nih sinum zong a conak a ruang cu a pa Jonathan ruangah a si. Cu ve bantukin nangmah le keimah zong Thlarau Thianghlim kan conak a ruang cu Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin a si. Zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Jesuh Khrih thawngin kan sual ngaihthiam kan si. Jesuh Khrih thawngin kan sungh ciami thluachuah vialte khirh ṭhan dih kan si. Jesuh Khrih thawngin Thlarau Thianghlim pek kan si ti kha a pathumnak ah vun langhter ka duhmi a si. Cun a donghnak lei ah a palinak ah zeidah a si ti si ahcun Mephibosheth cu siangpahrang innchungkhar ah siangpahrang fa bantukin rawl a dum ve ti kha hika zawn ah hin vun langhter ka duhmi si. Caang 12 in caang 13nak zawn te kha zeitindah ti ti si si ahcun hika zawn ah kan hmuh bantukin cun Mephibosheth nih fapa no te pakhat a ngei i a min cu Micah a si. Cun Ziba inn chung i khua a sami vialte kha Mephibosheth sinum hna ah an cang dih. Cuticun Mephibosheth cu Jerusalem ah a um, zeicahtiah siangpahrang cabuai ah khan rawl a ei zungzal. Amah cu a ke pahnih in a bei ee tiah hika zawn ah Pathian bia nih a kan cawnpiakmi kha si. Tuanbia a dih rih lo. Tuanbia a dih rih lo. Ai dawh tukmi tuanbia a um rih. Cu tuanbia cu zeidah si cu a pakhatnak ah cun a sualnak ngaihthiam a si. Cun cu lawng si lo a sungh ciami ram vialte pek a si. Sinum rel cawk lo tampi pek a si. Bawmtu a ngei, a lo rian ṭuan piaktu a ngei. Atu cu ai dawh tukmi zeidah si rih ti cun siangpahrang fa bantukin siangpahrang ṭhutdan ah a ṭhu kho i siangpahrang tirawl a ei kho ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi si. Kha Mephibosheth kha kan pek dih cang, va kal cang tiah ti lo. Zeitin dah auh rih ti cun ka fa bantukin ka siangpahrang rawl i hrawm tiah sawm rih. Hika zawn ai dawh tukmi tuanbia a um. Cucu zeidah sin Jesuh Khrih nih kan sualnak, Pa Pathian nih kan sualnak a kan ngaihthiam lawng si lo, kan sunghmi thluachuah a kan pek ṭhan lawng si lo. Ma cucun thlarau lawng a kan pek si loin kan Pa Pathian nih a duhmi cu a pennak khi pennak chungah amah he rawl dum ṭi zungzal duh. A fale taktak bantukin a innchungkhar lut chuak na seh ti hi kan Pa Pathian nih duh. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Pathian nih khamh sawsawh an duh lo cu. Na sualnak chungin luat selaw, vawlei cung hin na ngam te um seh ti an duh sawsawh lo cu. A zungzal amah he um ṭi a duh cu. A chungkhar ah lut chuak seh ti an duh. A chungkhar in amah fa taktak bantukin lut chuak selaw ti rawl i hrawm seh ti hi kan Pa Pathian nih a duh cu. Kan Pa Pathian nih a kan khamhnak a ruang taktak cu amah he kan um ṭi khawh zungzal nak ding ca a si. A siangpahrang ṭhutdan a rawl kan ei ṭi khawh zungzal nak ding a si. Aw hihi muh tikah hin i lawmh lo awk a ṭha lo. I lawmh lo awk a ṭha lo. Rom a ngan 8 29 na rel sisi ahcun Pathian nih a thim ciami hna cu a dang tein a thleidan hna ti. A dang te a thleidannak hna a ruang cu a fapa Jesuh Khrih hi hi thim ciami vialte hna lak hin an upa bik a si nak hnga ca a si ti cu. A sunglawi taktak Jesuh Khrih kan u a mak tuk a te kan u kan hawikom ti zong in ti si. Pathian nih ka fa tiah kawh kha a ning a zak lo ti dawk ti cu Jesuh he kan i pehtlaihnak ruangah. Fanu sual deuh vun ngaih le zeilo ah khan cun nu le pa nih ka fa si timi hmai vun chim kha cu a har deuh ngaingai men lai. Hmai a ngal lem lai lo. Asinain fapa ṭha vun ngeih ahcun hmai hi a ngal taktak in ziah a kan hal hnga lo ka fa kong hi ti lawng te a ruatmi tampi zong um khawh si. Sinain Jesuh Khrih Pa Pathian nih ka fa vun ti ding ah hin kan Pa Pathian hi a ngai cu a ningzah tuk ding si cu. Nitin te kan nunnak i check hna hmanh usih maw? Jesuh Khrih min Pa Pathian min cu kan i tlaih nain kan sining kanmah te lawng kan nunnak le kan zia kan za vialte hna hi zum lo tu nih an i zahpi mi thil hmanh voi tampi kan i zahpi lo i kan tuah cuahmah cu mu. Khi lio ah khin ka pa, pa Pathian hi ka fa ti auh ding he a ning a zak lo. A sunglawi tuk a a sunglawi tuk. Pa Pathian nih ka fa ti auh hi a ning a zak lo. Cucaah cu zei thawng in dah si? Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak thawng in si. Tling cikcak in dawtmi kan si. Jesuh Khrih nih Pa Pathian nih a kan dawtnak ding lam pakhat hmanh um ti lo. Hi lei in a kan dawtnak lam hi zeihmanh um ti lo. Fapa Jesuh Khrih in a tling dih kan herhmi vialte hi Fapa Jesuh Khrih chungah a um i Jesuh Khrih a ngeitu paohpaoh cu a fa kan si, a unau, a hawikom kan si, a unau taktak kan si. Siangpahrang inn ah rawl a dum zungzal ding nikhat lawng a si lo. Mephibosheth zong Jerusalem ah siangpahrang innchungkhar ah a umnak cu nikhat lawng sa a thih hlan lo um ding si. Cu ve bantuk nang le keimah zong a zungzal in zungzal dong loin kan pa ṭhutden hmai ah kan pa ṭhutden kan pa pennak khuachung khuadawh ah a zungzal in khua a sa ding kan si. Cucu ho thawng in Jesuh Khrih thawng in si. Jesuh Khrih min tu hi thang chin ko seh law Jesuh Khrih min tu hi chim chin zungzal ko hna usih. Zeizong vialte Jesuh Khrih a kan hmuh ṭhan dih cang cu ta. Cucaah ai lawm zungzal ding kan si. Cacu kan hla zong nih Jesuh thangṭhat seh law, kan thawngṭha chimnak zong nih Jesuh thangṭhat seh law, kan phungchimnak zong nih Jesuh thangṭhat seh law, kan tehte khaannak zong nih Jesuh thangṭhat ko seh. Cucu pei Pathian nih a kan duhpiakmi si cu. Cacun hika zawn ah vun langhter ka duhmi cu nulepa hna, Mephibosheth hi minung zohnak in cun kebei a si, siangpahrang ca ṭhathnemnak zeidang ngeih lai. Siangpahrang ṭhat siangpahrang ca ṭhathnemnak pakhat na a ngei ti lo cu kebei a si, zohkhenh haumi a si. Siangpahrang pa nih ka sin ah rak um ko a ti tikah hin zeihmanh a bawmh khawhnak ding lam um lo, amah tu hmanh khi take care a haumi kha si cu. Cucu zeidah a langhter ti cu nangmah le keimah hi Pathian nih ka sin ah rak um ti ah hin Pathian ca kan tuah khawhmi thil pakhat hmanh um lo cu kanmah nih. A kan dawt tuk ruang tu a si. A kan zaangfah tuk ruang a si. Vel a kan ngaih tuk ruang tu a si. Hi vel ngaihnak zaangfahnak hi maw hmu loin um sual lai u ti he ti ka zawn chim ka duhmi si. Cacun ka nu le ka pa hna, Khrihfabu hna, Jesuh thawngin kan hmuhmi thluachuah a tam tuk. Jesuh Khrih thawng kan ngeihmi thluachuah vialte a tam tuk. Kan sungh ciami vialte pe kan si. Biafunnak ka tuah lai. Biafunnak ka tuah lai. Kan ngeihmi thil vialte hna Bawipa ta lawng te si. Kan ngeihmi vialte Bawipa ta si. Tlang i a tlongmi saram vialte hna keimah ta an si tiah Bawipa nih a ti. Tukawng cung nan hmuhmi vialte a tlongmi vialte keimah ta. Va nih a zuangmi va vialte hna zong keimah ta. Fing le tlang zong keimah ta. Pennak vialte zong keimah ta a si. Nan nunnak hrimhrim hi keimah ta a si. Keimah nih kan ser hna, keimah ta lawng te nan si ti hi Pathian nih a kan cawnpiakmi si. Cun David nih hika zawn te hin chanrelnak ca chanrelnak nihnak zawn te kha ka vun rel ta hmanh lai i a dong lai te hi thazaang nai kai lak taktak mi te a si. Cute cu ka zawn ah ka rel lai ma cucu ka vun chim lai ka sermon kha e ka vun dihter lai. Chanrelnak a donghnak bik lei te kha sorry se chanrelnak pakhatnak kha si lai. Okay. So chanrelnak pakhatnak a ngan 29. Caang 11 in caang zeilonak kha e caang 14 tiang kha si. Mino upa meeting kan tuah zongah hihi voikhat ka rel piak cang hna. Cucun OC lawng kan tuah zongah khakha ka rel piak ṭhan cang hna i atu zong hi vun rel ṭhan ka duh ko. I cucu zeidah si ti cun Bawi titin si David nih Bawipa zeitindah a thangṭhat tiah cun a hmelei khat in maw Bawipa lianngannak le ṭhawnnak le sunparnak le teinak le upatnak cu nangmah ta an si ko. Zeitintiah vancung le vawlei cung i a ummi thil vialte cu nangmah ta an si dih. Maw Bawipa, pennak cu nangmah ta a si i nangmah cu zeizong vialte cungah cungnung bik na si. Rumnak siseh, upatnak siseh, nangmah sinin a rami an si i nangmah nih zeizong vialte kha na uk dih. Na kut chungah hin ṭhawnnak le thazaang an um i na kut chungah hin mi vialte nganter khawhnak le thazaang pek khawhnak a um. Cucaah kan Pathian nangmah cu kan in lawmh i a sunglawimi na min cu kan thangṭhat. Caang 14nak a biapi tuk. Sihmanhsehlaw hi bantukin kannih nih lungtho tein kan in pekchanh khawh nakhnga ca hin keimah cu ahodah ka si? Ka mi hna cu zeidah an si? Cu tluk a nganmi Pathian nangmah an serve ding, nangmah an rianhtu ding, nangmah ca nung ding ah hin keimah cu ahodah ka si? Ka hme tuk a ti duhnak ka si. Keimah nih kan pek tik i keimah nih laksawng kan pek tikah hin na rak cohlan ding in keimah hi ahodah ka si? Minung menmen hi. Oh, Mephibosheth bantukin vun chim ko ahcun santlaihnak a ngei ti lomi ka si ko. Zeidah ka si ee? A tanglei a vun timi ai dawh tukmi cu zeitintiah zeizong vialte cu nangmah sinin a rami an si i kan in pekmi hi nangmah ta lila a si ko. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Zeizong vialte nangmah sin a rami a si i kan in pekmi hi nangmah ta lila a si. Na ngeihmi vialte hi Pa Pathian nih an pek hmasat lomi pakhat hmanh um lo. Jesuh Khrih thawng in pek hmasat dihmi na si. Atu in na pek tikin maw nangmah ta bantuk i ruat lai ci. Pa Pathian nih pek cia cangmi na si. Hlanh cangmi na si. Bawipa ta a tawng thammi lawng te kan si. Cucu kan thiamnak, kan hngalhnak, kan ngeihmi kan chawva, kan sining, kan nunnak vialte hna hi Pa Pathian nih a kan pek ciami kan si. Pa Pathian nih a lak ṭhan hrimhrim dingmi si. Cu a lak hlan te ah hin lungtho tein thei hnek chom si loin siannak he Bawipa ca hin kan pum zong i pe u si law kan nunnak zong hi Bawipa ca pe ko si ti hi nan sinah vun langhter ka duhmi a si. Jesuh thawngin zeizong vialte kan hmu dih. Jesuh caah si dih ko seh. Kan Pathian min thangṭha ko seh.